alliance entre la population de Uvira et la M23. Ni icyizere kiri hagati y'abaturage b'Uvira n'ihuriro AFC/M23 parce que nous ne savions pas où se trouvaient ces affaires. Kuko ntabwo twari tuzi aho biri, n'abaturage badutwara bakatwereka aho biri. Nta mirwano yabaye mu buryo bwo guhabwa gihamya hano mu mujyi wa Uvira. Twinjira Uvira nta basirikare bari bahari, nta mirwano yabaye, ahubwo hari ibisasu byavaga Uvira ku cyicaro cyabo gikuru bigana Ruvunge no muri Shange. Abasirikare ba FARDC ndetse na bazarendo barwanye hagati yabo muri Shange, bishe abaturage bacu muri Shange. Bityo rero Tshisekedi nabo bafatanyije nibo bafite inshingano ku byaha by'intambara n'ibyibasiye inyoko muntu, kandi bagomba kubibazwa. Turi hano kubera ubutumire bw'abaturage. Ejo twabonye intwaro 125, inini 25, nkuko mubibona uyu munsi. Nkuko mubibona twatangiye mu gitondo dukusanya izo ntwaro, tuzabara umubare wazo nimugoroba kugira ngo tumenye izabonetse uyu munsi. Ejo zari 25 ndetse nini 25. Ni ukuvuga ngo abaturage bari hano badutumiye kandi badufitiye icyizere, kandi umujyi wa Uvira umaze gufungurwa mu bikorwa by'ubucuruzi. Ejo twari mu gikorwa rusange cy'abaturage cyitwa Sarongo. Uyu munsi insengero zafunguye, twari mu rusengero, amaduka arafungura ndetse na radio zirakora. Bityo ibintu byose biri kugenda neza Uvira. Turamagarira abagenzi bacu bakiri hanze y'igihugu, urugero nko mu Burundi cyangwa mu tundi duce, kugaruka iwabo kuko umutekano wongeye gusubira mu murongo, kandi AFC gutanga umutekano. Murabeho. Ibiro ni byatangajwe na Laurence Kanyuka mu gisagara cya Uvira, agaragaza situation hari y'umutekano ndetse no kongera kugaruka kw'abaturage. Biro bikabibaye nyuma y'imirwano ikomeye yewe yaguyemo abazarendo batari bakiyabereye hejuru y'imisozi ya Sange. Nkuko bivuga Laurence Kanyuka arasobanura ko nta mirwano na mike yigeze iba nyuma yuko bigarurire uyu mujyi wa Uvira. Abaturage aravuga ko bafite icyizere. Ni muzero turebere hamwe ibikomeje kugenda bibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mbahaye mwiriwe mwese cyanke mwaramutse bivanye naho buri umwe aherereye. Reka turebe iri kuvugwa kuri Perezida Evariste Ndayishimiye n'ubundi bijyanye n'ifatwa rya Uvira, aho bigaragaza ko yagize igihombo gikomeye. Bizarashobokaga ko Evariste Ndayishimiye w'Uburundi yabwiye ari kubwira ibishoboka byose kugira ngo abarwanye M23 ntibagenzure umujyi wa Uvira. Bikaba rero bibihura neza n'ibyabereye muri territoire ya Masisi, kubera yigwije ibikoresho by'intambara bihambaye birimo imbunda ziremereye zirasakure ndetse na za drone z'intambara. Ubwo rero ingabo z'u Burundi zatangiraga kurasa mu bice bigenzurwa na AFC mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, bari birimo centre ya Kamanyora. Intego ya Ndayishimiye yari afite kwari ukuyisubiza no gusubiza icyubahiro igihugu cye cyari kimaze amezi menshi cyarahindutse akajagari kubera abacancuro muri Kongo. Umuvuduko mwinshi cyane abarwanyi ba AFC nabo bari bikwije ibikoresho basubije inyuma ingabo z'u Burundi n'iza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Wazarendo na FDLR basatira umujyi wa Uvira. Leta y'u Burundi itangira gusohora amatangazo agaragaza ibimenyetso by'ubwoba ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 12
2025 Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Burundi Dr Edouard Bizimana yabwiye radio mpuzamahanga y'Abafaransa RFI ko Uvira iramutse ifashwe umutekano w'i Bujumbura waba uri mu kaga kuko urugendo ruhuza ibi bice byombi rutwara iminota mike. Ati muri iki kibazo umurwa mukuru w'ubukungu waba ubangamiwe kandi urujya n'uruza rw'ibicuruza n'abantu hagati y'ibihugu byacu bibiri urwakomwa mu nkokora hamwe no kuza kw'impunzi birumvikana ubushobozi bwacu bwajya ku gitutu. Ibyo rero ni ikibazo kitaziguye ku Burundi. Uyu munsi rero AFC yatangaje ko yafashe umujyi wa Uvira. Leta y'u Burundi yahise ifunga imipaka ya Kavimvira na Vugizo ihuza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubucuruzi n'imigenderanire hagati y'abanyekongo n'abarundi birahagarara ubwo kugeza ubu rero hataramenyekana igihe bizafungurirwa. Uyu mujyi wa Uvira ukaba rero ufite ubuso bungana na kilometero kare zirenga 200, ukaba ukora ku nkombe z'ikiyaga cya Tanganyika gisanzwe gikoreshwa mu bucuruzi. Nk'uko rero biragaragara ko ari igihombo gikomeye kuri Evariste Ndayishimiye. Hari abaturage benshi bahungiye mu Burundi kubera ko uyu mujyi wa Uvira uri hafi cyane y'uyu mujyi wa Bujumbura, kuko hari ibirometero bibarirwa muri 30 gusa. Bikaba bisaba kwambuka umupaka wa Kavimvira ukinjira muri zone Gatumba ukakomeza Bujumbura. Abanyekongo n'abarundi barahahiranaga bya buri munsi umunsi ku wundi hakoreshejwe ahanini umupaka wa Kavimvira. Ibicuruzwa bikunze kwambuka birimo ibikomoka ku buhinzi nk'ibigori, ibishyimbo, imyumbati n'amafi arobwa mu kiyaga cya Tanganyika. Umuyobozi w'umuryango Pareko muharanira imihindurikire y'imyumvire y'abarundi Faustin Ndikumana yatangaje ko mu bicuruzwa bikomoka mu Burundi bizajyaga mu mahanga birimo 60% byinjiraga muri Kongo, ku buryo ifatwa ry'umujyi wa Uvira rizahungabanya bikomeye ubukungu bw'igihugu cyabo. Ndikumana yagize ati ibicuruzwa birenga 60% bikomoka mu Burundi zoherezwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iki ni igikorwa cy'ubukungu cyinjiza amafaranga y'amahanga menshi. Gukorwa mu nkokora kwacyo bizakomeza kurushaho kuba ibisoko ry'ivunjisha risanzwe ryahungabanye. Imibare ya banki nkuru y'u Burundi iragaragaza ko muri 2024 iki gihugu cyohereje mu mahanga ibicuruzwa bipima toni 113,500. Muri ibyo harimo ibipima toni 39,000 zoherejwe muri Kongo, kandi byinshi byanyuze ku mupaka wa Kavimvira. Uburundi bumaze igihe kinini bufite ikibazo cy'ibura ry'ibikomoka kuri peteroli. Abayobozi bo muri iki gihugu basobanuraga ko giterwa n'ibura ry'amadovize, nk'uko bikomeje kugenda bivugwa na bamwe mu bakurikirana ibiri kuba. Kubera iki kibazo abarundi benshi bajyaga gukura lisanse n'amazutu muri Kivu y'Epfo bakoresheje umupaka wa Kavimvira, kuko ariho bashoboraga kubibona ku giciro kiri hasi ugereranyije no mu Burundi. Ndikumana yagaragaje ko nyuma y'ifungwa ry'imipaka ubu Burundi bufite ikibazo cy'ibura ry'ibikomoka kuri peteroli, batakishoboye kujya kubikura muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umunyamabanga Edrisras wa LFI, umunyamakuru Esidras Ndikumana wa LFI yatangaje ko nyuma y'ifungwa ry'imipaka ijerekani rya litiro 20 ryaguraga amafaranga y'amarundi 150, ubu riri kugura 400, kandi ko igiciro cy'idolari cyongeye gutumbagira kugera kuri 6,500 avuye ku 5,400. Leta y'u Burundi iravuga ko itazihanganira ko AFC ikomeza kugenzura aha izakora ibishoboka byose kugira ngo ihungabanye umutekano wa Bujumbura, kandi ko amahitamo y'igisirikare nayo ashoboka. AFC yatangaje ko ishaka kubana n'u Burundi nk'umuturanyi mwiza aho kuba impande zihanganye nk'uko byagenze mu ntambara yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nk'uko byagiye bigaragara. Ibi rero nibiri kwa mu gihe umuturage uhari Roko Informa ya wacu atubwira ko bimeze gute. Abaturage bavuga yuko bari muri kureba uburyo ki bahuza imbaraga kugira ngo bapushinge iyi mama 23 ikomeje kwavansa urugamba aho ishaka kugarura ibice bigiye bitandukanye. Yego, ni mu gihe izi ngibi ari kuvuga ari kubera yuko baba bahaza amayoga birirwa abasahura mu tubari. Bamwe mu baturage
batuye muri ibi bice bikungahaye mu bucuruzi. Wenda bwana Safari tudatinze muri iyo teori, ndagira ngo nk'umuroko informa wacu uraho ngaho ubundi tubwire Makobora byagenze gute mu gicuku wari wampaye amakuru, usibye ko wambwiye ko bitashobokaga ko wabasha kumvugisha, ariko nabibwiye abadukurikira urambwira uti kugeza ubu abazarendo bateza ambiskade M23 bamwe barakomereka abandi basubira inyuma, ariko urambwira uti tajari over Makobora ya mbere ma 23 yamaze kuyigarura. Ubundi byari byatangiye gute bwana Safari? N'ubundi mu bigendanye n'imirwanire nakubwiye strategy ma 23 ikora, ubwo navuga ko n'ubundi iri kumwe n'abatwirwaneho bakomeje kugenda bavata ibice bimwe na bimwe muri za teritwari. Yego, ni uburyo bukomeye cyane bwo kuba abo bakwinjira mu mujyi cyangwa mu gace bashaka gufata ahatabayeho guhangana bihambaye. bivuze ko barajya babanza bakore insacre deni bahite binjira tayari. Nibwo bwose bari gukora, nibwo buryo bushoboka bari gukora, uretse wenda nko kuba bamwe bagenda batega wenda nk'iyo mitego bitewe n'ubugome bw'ihuriro rya FARDC cyane cyane abawazarendo. Yego, bashobora gutega ibiturika, ariko mu bigaragara nta na kimwe kibahira, kuko ihuriro rya AVIS rifite inzobere mu gutegura ibiturika, aho bagenda bakoresha zino za landmine. Ego, ndetse nakubwira ko iri huriro rya AVIS rifite ababizobereye cyane kuko bamaze kumenya imigambi yabo. Yego, ni mu gihe n'ubundi nubwo ibi byose biri kugenda biba, abawazirendo basa nkaho batari ku rugamba, kuko bari mu murengwe ukomeye cyane wo gusahura bamwe mu bajejetafaranga batuye muri ino migi. babigenje gute bwana Safari? Mu gusahura n'ubundi urumva akadurumbayi bateza, abafite utubari bagenda bakifatira inzoga bakinywera, ndetse bakabaka n'amafaranga bameza bakavasa bagenda. Yego, naho ku zindi ngingo zirebana n'umutekano ubu tuvugana mu bindi bice aho byifashe gute, by'umwihariko ku birebana n'ibibera ku mirongo y'imbere y'urugamba? Icyo nakubwira cyo umutekano muri teritwari ya Fizi wo uracyari muke, kuko uragererwa ku mashyi, kandi ni bari kwavasa, kuko twirwana ikomeje kugenda ireba buryo ki yakomeza kugenda ifata ibice bimwe na bimwe bigiye bihungabanyiriza umutekano n'abo bawazarendo. Yego, ariko maginga ya icyo nakubwira cyo mu Uvira aho umutekano umaze kugaruka nyuma y'aho ma 23 ikoze isuku. Yego, ku mugoroba ejo tuvugana wambwiraga ko nahariya neza ku cyambu cya Tanganyika Karundu hose bari kuhagenzura bakoresheje amato, nyuma y'uko utasi bwa ma 23 tutaramenya uko bwitwa bwamaze kumenya amakuru ko Burundi bushobora kunyura mu mazi. Niko bimeze n'ubundi nyuma y'aho bamaze kumenya uko FDN ikomeje kugenda ihabwa imyitozo ikomeye. Yego, ma 23 yari iteguye bihagije biturutse ku bikoresho byinshi yagiye yambura ihuriro rya FARDC n'abafatanyabikorwa bayo. yego, icyo nakubwira cyo ma 23 yarangije kwitara bimwe mu bikoresho bisa n'ibisasu ku mipaka nka za Kavindiro, ugakomeza ugenda hose. Ubu maginga yarangije kuzana amato tayari muri Tanganyika. bivuze ko umutekano uracunzwe hasi ndetse n'ahandi. Ikindi wambwiraga bwana Safari, warambwiye uti bari gutegura bimwe mu bijyanye no gucunga ikirere, nabyo ndagira ngo bitubwire. Gucunga ikirere ho byo ni ibintu byoroshye cyane, akaba ari nayo mpamvu bari kwavanta kugira ngo bacungire ikirere cyahariya imbaraga, kugira ngo
ibitero biri kugenda bituruka hakurya muri kiriya kirere cya hariya kugira ngo naho bagishyire ku murongo maginga ya ikirere cyawe giteganye Uvira Bujumbura nta ndege yahasunutsa akarenge. Yego, dukomeje n'izindi ngingo zikomakomeye, ndagira ngo tujyane, wari wambwiye uti hari deal zikomeye iri gukinwa hagati y'abacommanders ba FDNB utabashije kumenya amazina, ndetse urambwira utabo muri M23 bo urabaza, ariko sinkubwiye ngo batangaze kuko ntabwo uri umuvugizi wabo. Bihagaze gute deal ziri gukorwa bwana Safari? Ni deal ikomeye cyane aho yaba ari karundura. Yego, nyuma y'uko FDNB ibonye ko M23 ifashe bataliyani ebyiri muri ibi bice bya Kiriba, ubu maginga ya zikaba ziri materwa na muri M23. yego, bari gukina dire kugira ngo barebere hamwe buryo ki babagarurira abo basirikare bari bawufite, ndetse bakavuga ko izi batayo ebyiri M23 yafashe zaba zihambaye mu mirwanire. yego, ni mu gihe bamwe mu bo bari bafashe bari babarikuye, ariko izi bataliyani ebyiri ziteje inkeke ndetse zihangayikishije bamwe muri aba basirikare bakomeye bayoboye FDNB. yego, ni ibikomeje kugaragara ko bihangayikishije FDNB ndetse n'igihugu cy'u Burundi muri rusange, kubera yuko bamwe bafite ubwoba ko bumva bamwe barakomeye, imiryango yabo ikomeje kugenda ivuga ngo barihe ibintu nk'ibyo bishobora gutuma ibintu bihinduka i Bujumbura. yego, biragoye kandi biranakomeye cyane nyuma y'aho bakomeje kujya ku gitutu gikomeye cyane bavuga ati abasirikare bacu mwohereje kurwana mu gihugu kitari icyacu, bagiye kwitangira abandi bari hehe byibuze ngo tunabashyingure. Bamwe bagiye bapfira ku rugamba, imirambo yabo ntiyajyanwa. Urumva bari kuri pressure ikomeye cyane, nubwo imyiteguro y'urugamba ikomeje. yego, ariko birakomeye cyane ugereranije n'uko ibintu bimeze muri aka gace. yego, naho ahandi ho byifashe gute bwana Safari? Ku zindi access zitandukanyeho ihagaze gute? Mu mikenke duheruka kumva utubwira uti drone over hejuru y'ikirere ntabwo byoroshye. Mu mikenke ho icyo nakubwira cyo tuduce turatuje, nyuma y'aho bakubise ingabo z'u Burundi ndetse abamayimayi bakemera gushyira intwaro hasi. Icyo ntari namenya gutohoza ni uko nari namenya amakuru ko batwirwaneho baba babashije kubashyira mu buzima busanzwe, wenda bakaba bakwiyungaho. yego, ariko mayimayi maginga ayiyise originali yashakaga uburyo ki yakwiyunga kuri twirwaneho kugira ngo iyo mayimayi oji itandukaniye na mayimayi, hari mayimayi pirate naho bimeze gute bwana Safari? abo mayimayi iyo ubarebye barasekeje cyane. ni abantu utamenya ko ari abasirikare, utamenya buryo ki twavuga ko ari nk'amasarigo baba yarafashe umwanzuro yo agafata imbunda gusa akitereka. nicyo nakubwira cyo, ariko bise originali kuko bo uko biri bumva aho ukuri kujya. Naho kugeza ubu kubirebana na societe civile ho uratubwira ko bihagaze gute? Ni iki kiri kujya mbere kugeza magingo aya? Magingo ya societe civile icyo nakubwira cyo, nko muri teritwari ya Fizi ibice bimwe na bimwe, ubusanzwe bumwe na rimwe ho nta kibazo kuko ubu bashyigikiye abatwirwaneho, ubu bari gukangurira abandi abadafite gahunda yo gushyigikira iyi twirwana, ariko
icyo nakutangariza bamwe mu bantu basaga nkaho bafite imyumvire itari sawa biturutse kuri visi guverineri. Burya visi guverineri wa Sud Kivu akomoka mu bwoko bw'abarenzi. Kugeza ubu twabonye General Vyamungu ni twice wa General Sultan Emmanuel Makenga, frontline commander deputy. Kugeza ubu abarundi basabwe ko bava mu mirwano, ko bagomba gutaha. Ese ubu hari abari kwireportinga kuri 23 wenda bagafashwa gutaha? Icyo nakubwira cyo n'ubundi nyuma yaho imipaka icungiwe n'aba 23 hari abarundi bagiye barekura bake bake. Yego, ko ambasaderi w'u Burundi Kinshasa yatangaje ko ibisobanuro atari ukuri, ko atari byo. Ariko kuri hari bake yabereje, ariko zandani nta pakwita sobanura neza, ndanumva gake kuri tere hano. Yego, nuko abasirikare benshi bafitwe ari nawe by'intambwe ko ikomeje kugenda ibyirinda, ari uko hari ibyo 23 yego yari iri gusaba leta y'u Burundi kugira ngo ibarekure. niko kuri rwose. Niba mu makuru wamenye kuyavuga ntacyo byabitwaye, mu byo M23 iri gusaba ni ibiki? Ntabwo nari namenye icyo iri kuyisaba, ariko iby'ibanze byagiye bitangazwa n'ubuyobozi bwa 23 mu gukoresha inama abaturage. Yego, nuko bagiye bavuga ko igihugu cy'u Burundi cyagakwiye kureka kwivanga mu bitabareba, kuko bagahamba nabo ubwabo nk'igihugu. yego, hamwe nk'abenegihugu. icyo nicyo nyamukuru wenda nashingiraho, ibindi ntabwo nari namenye uko bimeze, ariko igikomeye cyane ni uko bo icyo bari kubasaba ni uko batakwivanga mu ntambara iri kubera mu gihugu cyabo. Bwana Safari uri kuri tere 5x5, uri hafi y'abaturage. Abaturage byose biko babivugaho iki iyo babona Burundi bwamaze gufunga imipaka 23 yashyizweho izindi ngamba, i Burundi naho bashyizeho amasaha yo kugerera mu ngo? Abaturage, societe civile iravuga iki kuri ibi bikomeje kugenda biba? Bwana Safari, abo mugenda muganira baravuga iki? Societe civile kereka zimwe zo mu bice nyine na 23 iba yaragezemo ikabaganiriza, ikababwira uko umutekano umeze, ariko benshi bazi neza yuko n'ubundi biba bitoroshye kubera ubusahuzi bw'imitwe igiye itandukanye iri muri Sud Kivu. Yego, bagenda babyumva, kuko n'ubundi umuntu uvuye gusarura nimba hari uraciye imyenda 10 aba agomba gusigira agace ku gikundi cya bamwe mu nyeshyamba ziba ziri muri biriya cyangwa agomba gusiga imyenda 3. ni itegeko cyangwa ubushake? Ni itegeko, ntabwo ari ubushake. Niba yavuye gusarura imyenda, yavuye gusarura ibigori, aba agomba kugira icyo asiga. Ni ibintu bizwi cyane muri kariya gace. Ni ukuvuga ko ni umusoro? Twabyita nk'umusoro, n'ubundi baba bagomba gusora mu buryo bugaragara n'ubutagaragara. Ni ibintu rero bituma abaturage bamwe bakomeje kubona ko n'ubundi ibyo leta yagiye ibizeza ko izakuraho bitigeze bishoboka. Bamwe bakaba barabikengurutse, nakubwiye ko hari bamwe mu bayobozi bo mu bwoko bw'abafurero bakomeje kugenda bakangurira bene wabo kuba bakwakira AFC ndetse bakiyumva kuri twirwaneho. Yego, Bwana Safari, rero reka dusoreze ngaho, ubwo wowe uhita utera intambwe ujye kuri tele. Amakuru yacu ataha mu masaha ari imbere uze kutubwira noneho habari za Mugu. Yego, ndahabaye rwose. Yes, banywanyi rero mwese mudateba kubana natwe ngaha kuri Mbonesha kuri imwe Rudende bashyikiriza amakuru atoso y'abarabana n'umutekano, politique, wanyiramakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi. Dusoreje ngaho, dukurikiye bwa mbere hita ushonda sabone
ntuzongere gucika ukundi n'abakuru ndetse n'ibiganiro tubashyikiriza ngaha a Stravist.